question, eh? Ẹdo mẹ nọ mẹ, Ẹdo mẹ nuzọmọ, Ẹdo ni yayo, mẹ nọ wo bi wa Princess Obaname, wa ya lamugun. Itu okpia, itu okhuo, itu ọmẹ, itu eghele, itu ọmobọ, itu ọmọwẹ, itu akpanọ rẹ kọ, wa la ọ. Idori, ido lazia baba na ke yare kenire. Doze ge gwe, emẹ so gwa. Kemi kemi no riri asun, we do na jena. Wa tẹmẹ kere, wa ewe wo. Aigwe di mwa mwa me. Wa tẹmẹ kere, wa ewe wo. Wa ẹmẹ ni tana. Ẹmẹ ma de fua unu, ẹmẹ na. Wa ẹmẹ ni tana. Emi no sunu, anything at all, no riri sunu. Wa ga tẹmẹ, wa ga gwan kamẹ, wa ga dẹgẹ mẹ, wa mia mia, wa ewe wo. Iri eghọn ghe, ẹvbo nọ bun danmwehọ, ẹvbo nọ bun ghe. Iran wẹ emwi na wọ ọmwa, u ya ẹwan, ogieva, ogieha, u ya ẹwan. A ghe a mu uwegbe na, mu uwegbe na, mu uwegbe na, this, that, this, that, that, wa lahọ. I do rinmwian uwa. Orhuọn ọkpa erha agbọn na nọ wẹ ne ọ ya sin, ya sin irẹn, enọ ru fo, ọ ghe dan nọ mu ne irẹn. Orhuọn ọkpa erha agbọn na nọ wẹ, ọ dẹghe wẹ emwi sunu, a do miẹn wẹ emwi ne ọ ta ni, ọ do ho na miẹn wẹ a do sise kha wẹ ba egbe. Erhunmwu nana hin, emwi ne ọ ma ọkpa ẹvba na ghẹ ba wẹ, ne u ghẹ mu yẹrẹ, ne u ghẹ lele ọmwa dan lodẹ, na ghẹ yọ ya sin ya sin, sin enọ ọmwa. Enọ ru fo ghe dan nẹ ghẹ mu nuẹn, ne u ghẹ lele ọmwa dan lodẹ. Ẹdẹ ne emwi dan rre owa, ne ọ rre odẹ, ọ kẹ wẹ ye owa. Ọ gha vbe a rre odẹ, ọ kẹ wẹ ya cross gberra emwi ni ke sunu. Ena erhunmwu nana. Na ya sin ghẹ ya si uwa, enọ ru fo ọ ghe dan nẹ ghẹ mu ne uwa. Pa, pa, pa. Erhunmwu nana nẹ ghẹ mu yẹrẹ. Ọmwa na ya sin lele, ne u ghẹ lele, ne ghẹ si wẹ ba egbe. Ne u ghẹ la okotọ dan na miẹn wẹ uhunmwu dan rre evba, ne ghẹ ọmwa ni nẹ do si wẹ ba egbe. Ne ọ ya sin ghẹ ya sin wẹ, ne ọ ru fo ghe dan nẹ ghẹ mu nuẹn. Ọmwa nọ ru emwi ne ọ ma khẹke, ne ghẹ si wẹ ba egbe, ne u ghẹ mu yẹrẹ, ne ọ ya sin ghẹ ya sin wẹ, ne ọ ru fo ghe dan ghẹ mu nuẹn. Eghọn danmwehọ, emwa danmwehọ. De ẹmwẹ ne uwa khian ta, wa khian ta na, pa, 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 a i mu ẹmwẹ ni wan. Eni wan guan na, ọvbokhan esukpẹ vbe owẹwẹ. Ọvbokhan esukpẹ vbe owẹwẹ. Pra, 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 mọ ẹsẹ, mọ guẹsẹ, mọ ẹsẹ, mọ guẹsẹ, mọ afọ na, a guẹsẹ. Wa la o. Wa gia hẹn o. Wa la wo wo, wa gia hẹn mwẹ. Wa họn, wa gia hẹn mwẹ. Ẹvbo danmwehọ, eghọn danmwehọ. Vbọ sunu na yi? Ẹ vbe miẹn emwi ọkpa ne ọ gha sunu. Ọna i ta, ọna i ta, owo wo, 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 ya, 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 ya. Wa la o. I do rinmwian uwa, wa rhie uhunmwu uwa lẹre. Erhunmwu nana na hin ne ọmwa ghẹ zẹ sunu ọmwa. Ne uwa ghẹ zẹ sunu uwa. Enọ ru fo ghe dan ghẹ mu ne uwa. Ọ ya sin, ne ọ ya sin dan ghẹ, ne ghẹ mu ne uwa. Eno ufo ghe dan no no wa ghe mo ga bo. Eru na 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 hi ọmọ no le moto koto dan. Ana mi wo ma na. Iwu tie ne. Nu wa ghe lele la de. Nu wa ghe lele la de. Wa gha ruen wu nu. Emi ya na omi onu ta. Bo ghi sunu na yi. Emi ya na omi onu ta. Adobo mi we ata le kinu ya. Aya egi won. Ha? Aya egi wa nwa. Hi Osanobua wologun. Oko ni we iga ya gi ohun ama o. Imana ya gi ohun. Ma bege ge no ma ti ebo ga ti uki. Ole ne nu ta hia na. Iga ya gi ohun ama o. Imana ya gi ohun ama o. Ma bege no ma ti ebo. O ga ti uki. Wala o. Wala o. Ogo wo pa jare wala o. Huh? Eghọn danmwẹ yọ, ọna danmwẹ yọ, emwi kemwi ne ọ rhirhi sunu, tata, tototo, tata, ke na wẹ sọe, ke na wẹ ma sọe. Ọmọ khan vbe sukpọ wọ wẹwẹ a, wa kpa wa jare, wa ga, igho ne uwa wẹ a due na ya na, wa ga da ẹre, ne uwa ya wẹ ẹse ne ọmwa ne ọ nẹ iyobọ. Ne uwa ya wẹ ẹse ne ọmwa ne ọ nẹ iyobọ. Huh? Igbina rọ okuo rọ na gha khọn, emwi rọ na gha ru, ẹdẹgbẹdẹgbe a ya miẹn emwi ru. Dẹgbẹdẹgbe a ya miẹn ne ọ gualọ iyobọ. Dẹgbẹdẹgbe, emwi ghughan ọ ya khian. Huh? Erhunmwu na nẹ ghẹ zẹ sunu ọmwa, ọ erhunmwu na, eni na ro miẹn ọnii ya ta, a ya gie wọ wan. Ọvbokhan vbe sukpọ vbe wẹwẹ. Eke ne eni wan na guan, ọvbokhan nene ne ọ ta vbe evba ni. Eke ne eni wan na guan, ma wẹ vbene eni wan ta. Eba wẹ a do tọ wẹ, wa la ghogho, u gha vbe ta kherhe uwẹwẹ. U gha vbe ta kherhe uwẹwẹ. Ne uwẹ ya mu yẹrẹ. Na ya si ya si uwẹ. Ne na fọ ghe dan ghẹ mu ne uwẹ. Hàn? Na ghẹ si ọba egbe. Hàn? Na ghẹ si ọba egbe. A wa mu gogogogogogo. A wa mu gogogogogogo. A wa mu gogogogogo. Iye Osanobua, orhirhi vbe egbe ku uwa ye ye, wan de vbe mu uwa. Orhirhi vbe egbe ku uwa, wan vbe mu uwa ye ye. Who dey invite? Who dey talk? Me, Princess Abana, me no dey invite anybody, no dey talk. E wan vbe mu uwa ye ye. No vex o, no vex. I no wan pick. I invite you, make I talk. I wa go. Ọmwa dede vbe mu uwa. Iye Osanobua logun. Erriọ vbe khian vbe agbọn, wa gha gbe ye egbe. Ẹse wa ru o, ọma. Uwa guan kẹ emwi dan o, ọma. Uwa guan kẹ emwi esi, ọma. Ọma i gie uwa na rẹn wẹ, ẹmwẹ gha bun gbe. A do miẹn, a do miẹn erriọ ne a khin, erriọ ne a khin, erriọ ne a khin. Ẹmwẹ ma de fua vbe unu ẹmwẹ na rẹn. Erhunmwu na nẹ ghẹ zẹ sunu ọmwa, na ghẹ lele emwi ọmwa dan lodẹ. Wa ghẹ ghi sukpẹ vbe wẹwẹ. Emwi na ro miẹn, ọ ru unu ta. Emwi na ro miẹn, ọ ru unu ta. Wa danmwẹ ẹmwẹ ne I ta na, emwi na ro miẹn, ọ ru unu ta. Wa gha rhie ẹwaẹn wẹ emwi. Erhunmwu na wẹ, a khian, ena fọ ghe dan, ọ i mu ni sekha. A khian, ọ ya sin ya sin sekha. A khian, usobọ mu erhan mwẹ gban. A khian, ena fọ ghe dan ghi mu. Erhunmwu na wẹ ne na ya ghẹ sunu da nọ ọmwa. Wa lahọ. Wa lahọ, te I do rinmwian uwa, wa ru emwi, wa ru emwi ẹse vbe odẹ ẹmwata. U gha vbe guan nẹ ẹwẹ vbọ. U gha guan ye odẹ esi, ẹwẹ rrọọ. U gha vbe guan ghe dan, ẹwẹ vbọ. A wa mu wowo, mu wowo, mu wowo, iye mwẹ. Uwa de vbe mu uwa yeye. Orhirhi vbe egbe ku uwa. Orhirhi vbe egbe ku uwa dẹnse dẹnse. Hàn? I gha ya gie ọnrẹn o. Ọma. I ma na ya gie ọnrẹn, ọkọ ni wẹ ne ọ ma tie ẹbọ, ọ gha tie uki. Mẹ mwẹ ẹghẹ ne a ya tale tale ọmọ bun gbe. Mẹ mwẹ ẹghẹ ne a ya gualọ millions followers. Emwi uyinmwẹ ọmwa, ọ ye na wu ukpọn na ta yan ovẹn. Uyinmwẹ ọmwa, ọ ye na wu ukpọn na ta yan ovẹn. Evba gua ghi kha, u gha yan ẹse ọma, a khan mwẹ ẹre, ẹse vbe ẹre, a i miẹn ẹmwẹ evba agbọn na, mẹ ọ vbe ka vbe sunu nene wan. Emwi ya na ho miẹn ọ unu ta, ọvbokhan i sukpẹ vbe wẹwẹ. Erhuan na, ena ofo ghe dan ne ghẹ mu nuẹn. Erhuan na, eno sobo mu erhan nọ mwẹ gban, ne ghẹ rhie obọ ni ne ya rhie kan wẹ na do miẹn wẹ, okhọ ne ọ ru lẹ, emwi ne ọ ru ọ vbe se kene isekha wẹ gbe. Vbe agbọn na ye na, so wa dẹdẹ vbe lu ẹwaẹn yeye. Wa dẹdẹ vbe lu ẹwaẹn. Ọ ghi mẹ ọ guẹ sẹ, ọ ghi mẹ, a ghi wa wẹ, u gha vbe ta na ẹwẹ vbọ. U guan vbe odesi, Osanobua vbe olokun, a ru emwi ghe. U guan vbe odẹda, ẹwẹ vbọ. Ghi mẹ ke khian vbe agbọn mẹ ma miẹn ne ọ fo na. Evba ma ya gie wẹ wan, ẹmwẹ na mu uwu egbe, ese ne ọ le evba ni kherhe. Mẹ ọ guẹ sẹ pa, mẹ ọ guẹ sẹ pa po, parara, parara, po, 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 po. Ọna erhunmwu na na ghẹ zẹ sunu ọmwa. Ena ya sin ya sin ne ghẹ mu nene ọmwa. Ọni erhunmwu na, wa ru emwi ẹse. Wa gha vbe guan nẹ, wa vbe hẹ wẹ, emwa danmwehọ, ọvbokhan sukpẹ vbe wẹ wẹ, ọvbokhan sukpẹ vbe wẹ wẹ. Emwi na ro miẹn ọrhunmwu ta. Ogieva gha rua isekha wẹ, okaro kpe ogieva u ya wan. A i miẹn ne ẹrọ egbe, a i miẹn ne ọ fo na. Erhunmwu na na khin wẹ, na ghẹ ghukhọ, na ghẹ ghukhọ. Ene ọ ghukhọ, ne ọ wu ghẹghẹ nẹ, ne ghẹ si wẹ ba egbe, ne u ghẹ lo odẹ dan, eke ne ọmwa dan ye. Emwi ikpo khian gba, emwi ikpo, uhunmwu khian sukpo. Wa yan rẹn wẹ ghẹ emwi iran na, emwi ighughan khian. Emwi ọ rhie emwi, asanmwotọ rhie emwi, emwi khian. Emwi khian, asanmwotọ rhie emwi. Wa gbe ye egbe, ne uwa ghẹ mu ẹre. Wa i gbe ye egbe ne ọ ya sin ghẹ ya sin uwa. Parara, iparara, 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 mẹ ọ guẹ sẹ, mẹ ọ guẹ sẹ. Iran tama wa miẹn ọmwa ne ọ guẹ sẹ. Uyinmwẹ ọmwa ye vbe ukpọn na ta ye ovẹn uyinmwẹ ọmwa. U gha yẹn ẹse ọ ma o, u gha hokhọ ọ ma o, ẹmwẹ mwẹ mwẹ ya khan mwẹ ẹse mwẹ re. Ọ ma fo mẹ, wẹ ne ọ guan na, ọ ma fo nuẹn. Ẹ i re emwi na ro miẹn ọrhunmwu ta. Eke ne eni wan na mu mẹ, ibiẹka i sukpọ vbe wẹ wẹ. Ẹmwẹ ne eni wan khare, ibiẹka i sukpọ vbe wẹ wẹ. A i mu ẹmwẹ ni wan. Ọvbokhan ẹmwẹ ne ọ ta vbe eke ne eni wan ye. Di ibude khian rhie ne eni wan, u rhie ibude, u rhie nẹ. Ẹ i re emwi na ro miẹn ọrhunmwu ta. Ne uwa gha ye ẹwaẹn wẹ emwi. Parara, vbe na khin na, ẹ na Tuesday, abi? Ẹhẹn, abi ẹ ye vbe na Tuesday, abi Wednesday? A wa talọ, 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 talọ. Emwi bun, wẹ mwẹ emwi ne uwa ru, emwi bun. Ọmwa ne ọ ye busy for 24/7, ọ ye khuinkhuin time ne ọ ya zẹgiẹ vbe sa amẹ wọn, ne ọ zẹgiẹ vbe ru emwi ne ọ khọn rẹn. Every day, dẹgbẹdẹgbẹ ya miẹn iwinna vbe agbọn na. Kẹghẹ kẹ every second, ọkọ ni wẹ iwinna ẹ fo vbe owa, iwinna ẹ fo vbe owa. Erriọ emwa agbọn na ye. Iwinna ẹ fo vbe owa. Ọ na ta ogho owa iwinna ye, iwinna ẹ fo vbe owa. Wa la ọ. Wa la ọ. Ọkọ ni wa miẹn ọmwa ne miẹn ta ko miẹn vbe dọkpa, a họn nẹ. A ya gie uwẹ uhunmwu, emwi hia na ro miẹn unu ta. Eke ne eni wan na gbọn, okhan vbe sukpọ vbe wẹ wẹ. A wa talọ, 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 te ẹmwẹ ọkpa, te ẹmwẹ ọkpa, te ẹmwẹ ọkpa, te ẹmwẹ ọkpa. Osanobua la ọ ne iwinna ẹre ghẹ bun uwa ru. Osanobua la ọ ne ẹbọ ọkpa yan ẹre ne ọ mudia ne uwa, ne ọ ya si ghẹ ya si uwa. Ne uwa gha ya zẹ sunu uwa. Ne ẹse uwa ghẹ vbe gbe uwa. Ne a gha ye ẹse ne uwa ru, ẹmwata ne uwa ta na vbe ya gbalọ uwa egbe. Uwẹ wẹ vbọ? Wa họn, a wa guan, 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 talọ, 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 talọ. You no get work? Huh? Make I tell you, 24/7, work dey dey. Iwinna work no dey finish for house. Dem dey excuse time. If you no excuse time, rush time, as time take dey go, before you know wetin happen, day don dark. Every opportunity now dey make use of, because every seconds there is always things to do. There is always things to do. Things every day. Please o, me, I don't know what is going on o. You people should let everybody to hear word. Let everybody to hear word. Una hear? Make una let person hear word. People are listening, strangers are listening. All this kind of thing na just disrespect to your own country. You people should stop now. Gossiping and talking, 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 talking all over the whole world. Europe has noticed it. What is that Nigeria? What is that Nigeria? Who is that Nigeria? What is that Nigeria? People are watching o. All over the whole world, people are watching o. You people should be careful the way you talk. When you say something, you rest of it. There are many works to do. There are many things that will go ahead. Are you getting me? What is it now? Ah, you people will be saying something, saying it, saying it. You can't give up. You can't stop. Huh? And moreover, when you talk too much, something wrong can go on. Something can go wrong. Something can go wrong when you keep talking and talking and talking and talking. You can say something what you don't supposed to say. Eh? Then you will be a part of the situation. Then you will add to the part of the curse. Then you will add to the part of the destruction. And what is it now? You people should let me to hear word o. Let everybody, there are people that really need a peace. Say something good. People are dying to listen to something, to grow up from their mistake, to learn from their mistake, to know how to do things in life. Are you getting me? Because you can't know it all in life o. There are many things to do in life o. You can't know it all, please. I'm begging every one of you. What is it now? Talk, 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 talk. Wetin una dey talk, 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 talk? Huh? Huh? You people should be wise, really. Huh? Wise o. Wise, that is it. Me, I don't go to church. All I can say to you, when the King Solomon, na him dey carry another woman wife. Na him sabi tear tear, na him sabi dey do that thing. Wetin he want, he don talk am. Make una give me. If he see say him husband too strong, he go send am to war. Before that one come, he don carry wife put for house. Na king na he be. Wetin he want, na wetin he want. Upon all the evil wey he dey do, he really know how to reach to the God wey he dey serve. But wisdom na everything for this life. You understand me? Wetin make that King Solomon become more special king? When that man marry two wife, the other one born, e pikin die, e go carry e pikin, e change am. Na the king tell am say, "Okay, if you say this pikin na your own, make you carry am come, make we share am." The bad one say, "Yes o, cut am into two." How you go cut pikin? Pikin wey dem cut into two, e go dey alive? E no go dey alive again. He say, "Yes o, cut am into two. Make you carry one part, make you carry the other." The devil are tricky. Very tricky. Me, I don't go to church o. But all I know that whatsoever you sow is what you shall reap. What comes around goes around. Whatsoever you sow is what you shall reap. Are you getting me? Nothing go for nothing. Nothing go for nothing. You learn from people mistake. You learn from your own mistake. Adjust your mistake. As long as you are breathing, you are still living, you are still existing. Learn from your mistake. Stop claiming you know more than everybody in this world. Say na wetin, who know pass? Nobody know. Nobody know pass for this world. See, make I tell you, the devil can quote Genesis to Revelation. What I don't like at all is that you know deep down you is the God that is giving you, protecting you, giving you power. Then you will be using the name of the God to be saying, "Hey, God no get power. Mommy no get power. This one no get power. This one no get power. This one no." When you know where you get that power for, see, eh? I go expose, the gods go expose you sotey you go start to dey vomit nonsense for your mouth. I talk am, this year never finish o. You start to dey vomit nonsense for your mouth. Yes, no be me talk am. Maybe na something just enter inside you. I no hide am, dey talk am since 2 years ago when I reveal myself. If you try to fool the water, unless you are not drinking water, no. If you try to fool the water, unless you are not drinking from the water, if you know you drink water every day, very easy to possess you, to let the world know the secret inside you. That is it. Because you cannot make way for the sea, the sea will make way for himself. How can somebody be protecting you, increasing your mission, then you are disrespecting the power that is inside you, or the power they give to you to be getting more member? Then you want to prove that nobody will know your secret at all. Nobody will know how you are doing it. Oh, nobody will know who you are serving. Oh, but you'll be criticizing the mommy. As far as you drink water every day, oh. If I were you, you better fix what you're supposed to do. Give what belongs to Caesar to Caesar. That is it, oh. Enough fear kora like when. You smile like this. That is not the issue. Who have the double eye can see through you. You act like you knows it all. Who has the double eye can see through you. The respect of a king has to be given to a king. The respect of a royal has to be given to the royal. The respect of the kingdom has to be given to the kingdom. What do you know now? If you know you know something is good for you, stop deceiving people. Stop destroying people's life. Stop deceiving people. Stop destroying people's life. I'm not perfect, oh. Emi, I'm not perfect at all. So, no one is perfect. Don't tell me you are perfect, oh. That I will, if you say that, unless you are not drinking water. If you are drinking water, I can process you through that water. The whole world will know your secrets. You are not seeing nothing yet. All the fake pastors, you people are not seeing nothing yet. A time to sow, a time to reap. Everything, all the secret thing you people do, you will reap all. Not by my power, but by the ghost. If you know the respect of Iyesige, give the Iyesige the respect. If you know the respect of Emota, give Emota his respect. Eno yeva yevena. If you know, you will know that you cannot vomit a strange word to the elder. You cannot vomit a strange word to the kingdom. You cannot vomit a strange word to the elders. Who are you deceiving now? I'm not a fake follower, so I speak the truth. If you like, you believe in it. If you don't believe in it, as far as you are drinking water, I can possess you down in that water. All the whole world will know your secret in life. What you sow is what you shall reap. Let me tell you, my brothers and sisters, I'm not perfect. No one is perfect here. Don't let anybody deceive you. Just be good to yourself. Who plan bad against you will take years to carry it. Anybody call your name in evil, back to sender. Water is powerful. No matter fire you are into, the water will quench it. You all know. You people should be wise. Let no one deceive you. Enough is enough. If you deceive others, others will deceive you. If you are mocking somebody, somebody else will mock you. If you are destroying somebody else, somebody else will destroy you. Ah, you should have known that now. What comes around goes around. What you sow is what you will reap. What is it? Huh? Mona let us hear what? What is this? Or do you want to make a vow with the God of the sea? My husband. If you people should not stop making noise, destroying the truth, destroying the good ones. Just, I go, no, let me talk for now, eh? I go just pray for now. Mona just sleep. Mona let person hear one. Because if you not come tomorrow, you not go make noise too much for person hear. Wetin dey happen? Ah, kí ló ṣẹlẹ̀? Kí ló dé? Ah, wetin? Pale, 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 talk, talk, talk. Wetin? Mona let person hear word. Má bínú. Mona let person hear word. There are so much more ahead of you. So much more. Those who are dead are making a big mistake over there that, oh, I die no, I die no, it's too late. You are breathing. You are living perfectly. You are healthy. Instead of you to be doing what is right, you are just deceiving others. Deceiving. You are not deceiving others. So you know the day your ears will open. Eh? Ah, that your Jesus, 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 Jesus. It won't serve you. Let me just tell you. Because what you sow is what you will reap. Wetin dey happen? You no dey fear eye. You no dey fear face. Huh? Can you escape the sea? Can you escape water? Can you escape water? No one in this life can do without water. No. No matter the fire you are into, it will quench it. You people should be acting and doing well. Whatsoever you are into, so that everybody will know, yes, you are a truthful somebody. You are a truthful somebody. What is it now? I say wetin dey happen? What is sunu? Mo gbọ́ ẹsẹ̀ o. Mo ẹsẹ̀ o. Area wa na o. Area na na o. Ọmọ o, do wọ gbọ́ ẹsẹ̀. Ni me ke hian me ma me no phone, ma me no gbọ́ ẹsẹ̀. Everyone in this. You are special, no? You are so special. Everyone born in this life is so special. Don't let anyone deceive you. Even though you don't have it now, you will have it tomorrow. As far as you are breathing, you are living on earth, there is always a chance for everybody. Don't let anybody bring you down because you can afford, though. Believe me, your life exists is more important than that, oh. Don't let anybody bring you down. Huh? Whether you wear something special, you don't wear something special, you are human being just as the way he or she is. Don't let anybody deceive you. Are you getting me? You are special, oh, my sister, my brother. Aye. You too bam. Who no get am today go get am tomorrow. Everybody get chance. Don't be carried away because somebody want to make you feel you are nothing. Don't be carried away because somebody feel is so special. Is talk like a millionaire, walk like a millionaire. Everybody's a millionaire. Is somebody feeding you? Is somebody that is even feeding you? Eh? It's not today, oh. If you said he's tired of feeding you, tell am say, "Ṣé, thank you." Wesley. Soldier go, soldier come. If e no feed you today, another one go feed you tomorrow. All fingers are not equal. Wetin? Huh? Small thing, kpan, small thing, kpan, small thing, kpan. Una just forget una own wisdom. As King Solomon do bad reach, God like am. He like am because of the truth wey he dey do. Na him dey collect another man wife. As he collect am, he collect am finish, nothing dey happen. Na him be the name of the king. Gbam! Wetin you wan talk? Wetin you wan talk? Aregwoba Moene. Ore Bible, wa no wu wa ye church. I go quote am for you, Genesis to Revelation. Devil can know how to. The devil you know, eh? Is more better than the angel you don't know. People pretend, they go tie their head, tie am. Una so una dey go church, e good. Make una no dey criticize who no dey go church. Una yansh never open finish o. Una yansh. I think dey break, you dey drink water. No, you dey use water dey cook, dey wash cloth. Na for that I go just dey advise you say, make you just dey do well. Dem fit come in any angle. As far as you get water for your house. As far as you get water for your house, know how to dey do o. If you deceive people, people will deceive you. Let me tell you, if you deceive people, people will, if you deceive people, people will deceive you. Alele ro redo. Alele ro redo. Eri ego ma lele. Urhobo ma lele. Igbo ma lele. Hausa ma lele. Ewe bo se ninu gu aye wa si aye we bo do. Si aye we bo do wo pa kare ne ne we bo e ma ro no taya ne gbe we bo wu eyan no do to tayo wa. Udame ove na. Wa wa rere ne bo bo wa ro do ni alele no ro do wa emu ese dian. Wan. Gbobi oda fun ove dian na. Nu ge a opo kin se. Just now. Enene wa gugu me gbon mi wa gugu me wa ru bi wa re yo ha o. O ga pack we yo tori eh. Sokoma yo we saloto. Wa re we bo ebo we. Oko nu vie bie va ne. What a pardon la go go egwi. Egwi, egwi o kan me. Ọ wa to gbalegbe niyan. Okhuo mẹ tin vbe ẹvbo ebo. Ma, okhuo mẹ tin vbe Ẹdo. Okpia ọdiọn. Owa owa. Wa wa rre ẹvbo ebo nẹ, wa mi tete ebo. E dictionary, e diary ọghe ebo. Iran tama wẹ, Ẹdo nẹ ebe Ẹdo na o. Mẹ ọ guẹsẹ o, mẹ ọ jare o, mẹ ọ guẹsẹ o. A vbe miẹn ọmwa ne ọ guẹsẹ, a vbe miẹn ọmwa ne ọ winna fo na. Ma miẹn ne uwẹ wa guẹ ni, ọmwa vbe ma guẹ. Gbe ne gbuẹ ye egbe. Gbe ne gbuẹ ye egbe. Okpia Ẹdo, ọ mwẹ right ne ọ ya marry unu okhuo ne ọ marry. Ẹrẹrẹ vbe Bible, wa ka tama uwa, eso gua tie Bible, Genesis to Revelation. You can marry more than one wife if you can take care of them. Go read am. Egbegbe ne I ya sogha sogho, iye, ya wẹ igualọ emwi, I la wẹ izanzan, emwi ne ọ khẹke wẹ mu ladian ye rere mwẹ. Na who you dey deceive? You are just deceiving yourself o. You dey go church, woman wey no be your own, you pastor, you go just carry that your thing, just dey scatter am. Wetin you no be your own, then you go think say you go go for free. Number one, that one na abomination. Now you just commit so. Me, I go join that your Jesus, I go beat you so much. Really? Unless you no dey drink water. If you dey use water, your matter na just small thing. Then you go come and fornication is a sin. Adultery is a sin. Fornication is a sin, but na you dey fuck another man wife. See una man, una never see o. Fire go dey torment una yansh. Na una go run come meet the mami make e quench the water, cause quench the fire for una, because na fire na una dey. How did you sleep? How did you sleep? Coming out to deceive a fellow one like you. How do you sleep at night? Oh, people that know how to trick, nothing affect them. Even they start believing their own lies. People that know how to deceive, they start believing their own lies. Believing their own lies. Why will you do that if you are really a truthful somebody? Umiọma no we gere re wa we no hian. Not fair now. Ah. You know say if you waka go this side, no good. You say make e go. E no fair now. If person do you like that, you go dey happy. If person deceive you like that, you go dey happy. Ekene na boro rian, eva na boro egbon. Wetin you know say dem no dey do you, no dey do another person like that. Holy Ghost fire. All the mami, Holy Ghost fire. All the nenemi, Holy Ghost fire. If fire fire all of them, you no do bad before you become say you dey carry that Bible put for shoulder. Eh? If water brush you comot, pack water for your belle, you go fit fire again. Eh? You see who dey do bad, you go commonize am finish. You never do bad before. Why fire fire no dey fire you? If fire fire you, which time you take get come dey talk say you wan change, you wan become this, you wan become that? You no get chances. But nowadays, fake pastor, if they dey pray, anybody that plan even against you, fire, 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 fire. If they dey fire, dey fire, then you never do bad. Why fire never fire you? You no get chances before you come dey talk for mouth for say you be pastor, abi you be this. Na bad you dey do, so make I tell you. As far as you proclaim that fire out of your mouth to destroy your fellow one, you are committing a sin. Princess Obaname said, you are committing a sin. Una all put the Bible for her, make person no catch you. Put the Bible for her. Na me no pass o. Ah, God bless you. God bless you. God bless you. You go dey tell how you dey find all the shere for inside church. The one wey get bum bum, the one wey be say e package. You see am, come and meet me. I have something to tell you. The God that revealed something for me. You start to dey use your thing, dey wire am for your house. Which kind pastor be that one? Make I tell una o, eh? Ojuju man no go come and say donate money. Mami woman no go come and say donate money. All na pastor, na so so donate una dey donate. Wetin una wan donate? If all the mami people come and come tell una say, oya, oya, make una come dey donate una fake life, wetin you wan do? Person go just come out today. Dem no see food chop o. You dey tell am say make e come donate money, you wan build church. Na so God tell una. You no know as e take feed the children, feed the husband, feed the children. How e take pay school fees? How e wan take continue tomorrow? Oh, agbon ya dey donate go. O dey ga book mo ge. Oh, o we 20 naira na pa wa go me. Huh? Oga dey bue pastor wey well, pastor, things are not going well o. Things are not going o. I don't know what is happening. Believe, have faith. Everything will be okay. Then, o 20 naira keke na iwa we kera book mo yere. Uwe donate, make a seed. Make a seed. Everything will be okay. No be the song na Bible talk say somebody dey, eh? E only wetin dey say dey give o, yeah, yeah. All of them dey donate big money, small thing, eh? Na e take give offering when God accept am. Person put 20 naira for offering now. The way Dicky go from high take look and reach toe, eh? Oh, ye tiebo nene, do ma tiebo una, ono ya re, no to wa de, wo kota de, o ya to ta ya ga. Now they wear fancy cloth, then they sit down for front of altar. Who wear tear tear cloth, they'll first look am like this. This one na person, they'll say, wait, go stay that side. Una God tell una say una dey commonize people like that. Una heart well, una nyash never open finish o, unless una dey escape water. Say you dey take water take dey bath. Correct. Say you dey use water take dey wash cloth. Correct. Say you dey use water take dey cook. You dey use water take dey bath, dey drink. Na there wahala dey for you. I dey tell you. Na there na im wahala dey. Let me tell you, my brothers and sisters, waya fefefe, all of una na millionaire. You are more than conquerors. God bless una. If una no get am today, una go get am tomorrow. Make una no let anybody look down on you. Are you getting me? Everybody has his own time. Your time will come. Don't be carried away. The way people talk, the way people do things, it make people to be having evil thought in their heart. Go thief, go do this one, go do this one, go do this one, go thief, go do this one, go do this one. Because the one I take dey talk, the thing dey pain them. Yes. Our God is the God of the richie, the richie. You no know how say every finger not be equal. As the God that the God of the millionaire, the millionaire, you forget say all fingers are not equal. Are you pushing those poor people to go and kill themselves? May I tell you, all the biggest church in this world, make una dey thank area. Make una dey thank the fine fine guys, the fine fine girls, make una dey thank them. All the biggest church in the whole world, make una dey thank fine fine boys. Una go open offering, bam! Una go see bondo, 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 bondo. Who put am there? Na Jesus come. Na Jesus put am there. Abi na only Mary put am there? Na he put am there, I dey ask una. Na the evil, evil one wey be say una dey come online and dem dey donate big. I promise you car, pastor. I promise you this thing to 100 bag of cement. I promise you 100 land. I promise you, I promise you, you no dey care how you take dey see money, how you go care? So far you know say e bring money come. So why you go dey commonize others? Ah, I wan get money, I wan get money. You don promise finish, carry you go. Don join wetin you wan join. You don do wetin you wan do, money don come finish. You go just come out like say you come forget where you start. When you go dey measure the Jesus finish, the wayo wey dey talk for inside, I dey look you now. That Jesus, una dey pronounce am finish. E get the way una take dey talk, and na mami una dey deceive. See, water go slap una one one. Water, now e go deal with una one one. Who get here? The one that take Jesus, the one that take dey talk, now they talk the Jesus finish. Now this I be small fish. Na small fish I be. When person no fit measure Jesus. Eh? Me, I go join that Jesus, eh? Deceive, just all the deceive one I don deceive, una yansh go open. Una so una dey go church. How can you come and say somebody donate million, donate 2 million? You no care where you see that money. When you know say everywhere eye dey shook, you just carry that million give you. You just say, yes, God is in the control. See, eh? Pastor, make una take time o. Make una just dey take time. Make una just dey act well o, because 2019, many don dey happen since last year to this year. Una go hear when. Wetin una dey do, make una stop am. Give what belong to Caesar to Caesar. If somebody dey help you, thank am. No dey deceive people. Tell am where you get the power for. Tell am how you take dey operate. No dey deceive people wey be say dem come dey say, yes sir, yes sir. Some women, dem no dey even dey greet their husband with their two knee for ground. But when dem see pastor, ha! Ẹ káàárọ̀ o, good morning, sir. Yes, sir. Yes, sir. Na so, sir. You no fit dey greet your husband, honey, love of my life, the sweetest man in the whole world, the only father I have. You no dey talk. You go dey call pastor, daddy, daddy. Huh? He dey pray for you, you go touch your breast, you go stand down well. You go touch your bum, but you go chook am well. Eh? If your husband call you for night, you say you don tire. Who una dey deceive, eh? Who una dey deceive? Some no dey even dey quick dey put food for table. Where dey run dey go? Sunday service, evening service, afternoon service. Abeg, make I tell you. Na your girlfriend abi na your wife, every day na church. You all know say pastor don dey enjoy that thing. I no go lie you. You all know say pastor dey enjoy that thing. Morning church, afternoon church, evening church, midnight church, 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 church. Una let me hear one. Oga, every day your wife dey church church for your ear. I no go lie you, we wan observe. Woman no dey know pass man, and man, if you wan know, you go know. Just dey observe man. You know say pastor don dey tear tear your wife. You don dey chop that thing. To wash your cloth, you no dey wash am, but dem go wash curtain. Dem go wash pastor clothes. Dem go wash him wife clothes. You people are turning people to slave, abi what? Your church member. How are you helping now? Me, I don't understand you guys. So how are you people helping? How are you people helping now? You talk. Another man wife go dey wash your pants, dey wash your trouser. You say na God bless you. Huh? Madam, you no dey fit dey wash your wife or your husband boxers. Even cloth wey una take dey mini for bed, bedspread, you no dey fit dey wash am. Huh? You carry church, you put am for head. Huh? What comes around goes around. Whatsoever a man sow is what he shall reap. Eno pieko oga wa kun. Ekina dese eje, uga uko, uwe mwegbe o, uga woresi, uwe mwegbe o. So, as una just dey deceive people like that, na im be the God wey una dey serve. Na im be the God wey una dey serve. As una just dey deceive people so. God bless you. Pastor, my enemy get problem o. God will make it. Na you dey use chicken dey cook, dey crack bone like say no be here. Everywhere go dey scent. Church money, donation. Dey eat well. The one you go pack and give your dog for house, e go dey eat. Member dey hungry. All you can say, God will do it. God will do it. See, all those una wayo, eh? Una never see o. You dey use water take dey do something. Na there hand go catch you. Na there hand go catch you. Na there hand na im go catch una. Yes o, na like this o. Yes o, na like this o. Una just so think say una too know, no. Hey, una watch too much drama. Abi na too much TV? Oh, you forget say if dem dey watch film, dem dey act trick dey join am. Oh, you watch too much TV. You just believe say yes, na so. Just say na so. Some people go rent on other people. Pastor, you tell am say, hey, you push am like this, e don fall. E don fall. You go say na Holy Spirit na im work for them. Holy Spirit na im work, abi? Okay. When dem know say na fake, Dem go wait for seven junction, enter the body back again, dem go fire una. If una dey behave well, una dey behave. You people are deceiving souls. You people are deceiving souls. That is why there is time for everything. As you deceive people, people will deceive you. Your nyash will open. It's not finished, oh, step by step. When church go dey collapse, brrr. Ezizamwe church, brrr. Church go give one, brrr. See, una never see anything now. Give what belong to Caesar to Caesar. Give what belong to Caesar to what? To Caesar. What is it? Eh? What is it? How do you sleep at night deceiving people? You are enjoying lies. You start believing your own lies. Even somebody will encourage you. You start believing. You are so blind in your own lies because you talk am too much. Sometimes you don't even know how to start. You don't know how to begin. You don't know how to stop. Your past of your life cannot make people to feel interest, to have sympathy on you because you deceive too much. You start believing your own lies. You don't know how to start. You don't know how to continue. You don't know how you can give up. Your past story is not the present. You learn from your past. Are you getting me? Don't deceive people. Come clean. Come clean. That is the only thing that can give you peace of mind. True smile, they go know. Fake one, they dey know. True smile, they will know. Fake one, they go know. They go know. Nobody is stupid, oh. Nobody at all. Everybody dey have fun. May we have fun with you now. Yes. Yeah, carry go, carry go. See am. Na who you dey deceive? You dey deceive yourself. Ọmọ náà ẹ̀rẹ̀ tán ẹ̀rẹ̀. Àwọn ẹ̀wọ̀n pátá mọ́ mẹ́wọ̀n ara ṣẹ̀ kó hìn. Who are you deceiving now? You forget, people that have eyes, they can see through you. That is where you are making a big mistake. A big mistake. People that have eyes, spiritual eyes, they can see through you. Not the people that are backing you on your back. When a war come from you, those people will run away. Seriously. If I were you, be honest to yourself. The day you will begin, the world will receive you, and really, the way you really honest to yourself. Where you are deceiving people, you don't have peace. Even your smile is not enough because the fake is around you. Your attitude, your behavior, everything is just zero. No one is better in this world. We are all walking through perfection. Don't deceive people. Don't feel you are so good, you are so kind, you are so perfect. Who dey buy am for you? Who dey buy am? Your Jesus, no, he no tell you say when devil tell am say, "Change this stone to bread." He said, "The man cannot live by bread alone." No, it's before they say, "I command this stone." As he were saying it before, he remember say, "A man cannot live by bread alone." If you na Jesus get tempted by the devil, whom do you think you are? No see, eh? Una dey act well. If una no act well, another mission go come again, possess you, start to dey manifest yourself like a crazy person. It will come. It will come. If you no act well, another one go come again. If you say na me send am come, na you know. I feel the tone, I'm on the heart well. Day break, you dey use water take dey bath. You dey use water take dey drink. You dey use water take dey do things. Then you come dey act like say you no know water. Eh? Give what belong to Caesar to Caesar. Stop deceiving people, people will deceive you. Stop deceiving people, people will not deceive you. If you stop, people will not deceive you. As you deceive people, people will deceive you. I come for una today, come just do wetin I wan do. Why, una dey wise. Una no dey tire for deceive. Everywhere church, everywhere church, everywhere church. Make ojuju man come out today say, "Una donate 200,000 You go see am say all of them go run comot, dem no dey donate 200,000. If na church you just, you go say donate 500,000. You go see all of them go dey point finger. Eh? Later you go say you dey mock unbeliever. That one wey donate 500,000, 1 million, na you give am tools to go work for night. Na you give am tools go work for night. You no know wetin be tools, na you know. You know, na you give am. But when he donate that money, you go think say na God na him do am. Na God na him do am. You no fit dey receive poor people for your church. You dey wait for the big big cars. Na you buy the man the big big cars. Abi na you buy the woman the big big cars. Eh? Una eye go dey tear for big big thing. No be thief be that one? Eh? No be thief be that one? Una eye go dey tear for big big thing. And people wey dey even dey give the offering, una go dey commonize them. Don't thief o, don't do this. Do you know how that guy run that thing before he give you that million? Do you know how that girl run that thing before he give you that million? Huh? Una go dey donate for church. Vow, build this church, build this church. Na member dey build church for pastor, member. Eh? Wa mi so wa me wa gbin we do so ta ye wa mwe blocking, mwe blocking, mwe blocking. And Eziga no be agogo. He's doing it in the name of he believe in the God. Oh, pastor, he just taking the credit 100%. Bang, bang, bang. The church member is doing it because of the good heart wey he gets. But the member and the deacon and the pastor is just taking the 100% for inside. Gba, gba, gba. Na una dey deceive. Huh? Una dey deceive. Ah, forget that side o. Before Abraham, there were men o. There were men. I good o, I get my own bad blood. See, just forget that side o. If I see say you be good person, ah, correct o. I go even clean for head for you, say you correct. Make you carry go. See you na matter you wey you just dey yarn dey talk, eh? You just take am dey deceive people. The everything go gather back again. They go deceive. Na you dey deceive yourself. Some member, they go wash pastor motor. They go mop the church. They go arrange the chair. They go do everything. For their own profit o. They go get house. They go get money. Account go dey smell. The person wey don dig that thing, dig that thing, bury that thing, do that thing, you don invoke, you don submit finish, money don come, people don come. Because of wetin you go do wey dem do for you. Who get 1 million, if you no give you the 1 million, you no dey, as you just step the church like this, if you no stop, drop the money, e might no dey come down. Una go dey thank say na God na him dey do am for una when you know wetin you dig for there. Huh? When you know wetin you bury there. When you know where you go initiate yourself. Na only your church be that church wey just dey this world. Only your church. Ask yourself. Ask yourself. Una bad one una dey do. Na e go still backfire una. Na e go backfire una. Anywhere you dey, keke nu riri aje. Da doge memi na ni ya udo. Every country has law. Wa gbubi ọdafun awo be Nigeria, eh? Eva ogbe you awo. Eva ogbe you awo. 'Cause women right no ya gbubi odo wa. Odo wo me right no ya fi we. Mi duma we yin ese o. Duma yin ese o. Wa ye Nigeria ya hie ewebo. Mi awe nebo me. Yeah? You need anything? Do you need something? Are you good? Iwe, eh. Yeah, we. Yeah? Do you want something? You need something? Can I give you something? Can you take juice? Iwe, yeah. Go away. Ikwo we jagi awe. Owe la eto lo wen yo me ba e. Owe eto lo wen. Owe eto lo wen yo me ba e. Eto lo wen ya amen. Owe do wen si we nu ya du, nu ya du. Arene. Uda yo me na. Enu fie mi ya were ru da o wa re we bo na ewe bo we dia okpa. Wala o, wa ewe lo we adi o wa o e Nigeria. E lo we bo o dey different, e dia o dey different. Dia wa le kpagbe ni ya le la uko ni ya le. Di ve le ta me no le no mama yu we to bu tota. Iye ve ne ko me vun me, yo ve bi pa kpun ni yo tore. E ti igwe iyo da fo me wo gwo ma dia. E no ni re, ya wa oni ya wa mu ko pe, pe, pe. Ku ya ira lo wa ro. Du na wa ve so wa, o ma ne ku yo ogwe o. U wa me wa la ko ni, ra ni wa ma me yu we te bu we ka fian e wo ne. Wa e fian e wo ne na me. O e fian e wo no we, o we no e we. Na Ọrinrin. Ọwẹ. Ẹwọ. Ọrinrin. Dẹgẹ. Ọwẹ wa inu le na wa rinrin. Ẹdọ vẹ vẹ dọta ma wẹwẹ, ma mi mi nu wa le rẹ dẹrẹ. I wa like yo nu we egbe lẹ. Wa rẹ hiẹ we bo ya hi wa. Ọmọ ni, odọ ewe bo, edia Nigeria Edo. Eghọn ma lele, Hausa ma lele, Igbo ma lele, Shekiri ma lele, Urhobo ma lele, Edo ma lele, eda dẹvbo na mie a lele ọrọ. Lao. Emwa wa rre Nigeria nọ ma sẹ nọ rẹ we bọ nu wa giẹn ọẹn. Emwa rre Nigeria nọ ma sẹ emwa eso vwẹ we bọ. Emwa ro wa nọ ma sẹ emwa eso vwẹ we bọ. Wa giẹn ọẹn. Ẹvwẹ na yin vbe da yin vbe dia. Da de mi ya ma lele agbọn na nu wa la wo wu ido imi wa. Wa họn, ọni ẹmwẹ ni do tamu wa. Wa gba okotọ.